kemarin par hari guru itu sa katong kontrol sampe. Memang. Lebe bae tadi jang kas nae bendera lai. Seng usah kas nae lai. Kalo mo kas nae kaya begini ya. Bisa. Licin, biar apa lai licin itu. Itu cat itu mo. Mau pake tali, kaya nae pinang begitu. Kaya nae pinang to. Artinya dong maen-maen dengan upacara kasi naik bendera. Dianggap, iya, dianggap tidak siap. Kita pake sendal yang pake cakar besi di bawah boleh? Ala, samua undangan su ada, baru katong pi naik bendera, Pak. Ah, orang pana jatuh. Iya. Itu aneh. Beta heran dari tadi malam sampai pagi ini. Dong seng kontrol. Kata bagaimana, kata teman. Kan seng kontrol itu. Menunjukkan bahwa anggap biasa saja. Bujang. Kamong dekorasi tribun bagus-bagus, dia mo bendera balong nae jua sama saja. Yang utamakan akang ini ni. Biasanya parampuang su kawal akang. Habis itu kamu kasih. Kasih penghargaan par dia, kamu kasih dia. Tenang dulu. Doakan biar dia sampai di atas, kasihan. Dia musti pake tali tadi. Orang kayak ikut, bro. Tinggi sana, oh, kasihan. Istirahat dulu. Itu namanya pejuang kabupaten. Demi bendera merah. Iya, doakan biar dia. Naik, naik, jangan doa. Terus, terus. Seng boleh manganga ka bawah. Seng, seng, seng. Terus, amin. Itu pung jantung kuat, nafas panjang. Tarik dia pung kawan. Langsung kasih uang. Tangan, iya, iya, iya. Syukur dah, syukur dah. Tangan sebelah. Woi. Turun, turun. Kasih penghargaan buat dia, bagus. Dia boleh pintar. Memang anak kecil yang naik. Memang anak kecil, masa tua bangka mau naik bagaimana? Iya. 500.000 sudah jalan. Iya. Jadi kamong seng siap. Kasih penghargaan. Kamong seng siap, menunjukkan bahwa kamong seng siap.